Dr. Kabambe, congratulations for popereka mapepa lanu. Munatida witsatu mawauno munazikonza bwanji zinthu. Timadza pereka makalata kuti tifune ntchito. Ndiye nchifukwa nabwera mmene muja. Tinavala anthu oti tikafuna ntchito pamunda. Ndiye pakatulola tsopano. Trakita ija tikulowa nayo kumunda tsopano pano patikagwire ntchito. Tikapukuse background. Tikathamange tikapange kampeni. Tipanga kampeni ya mphamvu kwambiri pa UTM. Cholinga pa 17 tizalengeza kuti UTM yawina. What prompted your decision, Dr. Matthews? Well, he is one of the finest Malawians you can find. Well educated, well experienced. He has risen on the corporate ladder to some of the topmost positions in the corporate world. He has worked so hard in Malawi. He has done a lot of businesses and he hired so many Malawians. He has helped this country produce and export. He is a true son of this country, a patriot trained by Mother Malawi to contribute to Mother Malawi, and I found him to be the perfect fit of our duo to fight in this campaign. Mui na masangowa pa 16 September. Brani, kusomena mandifusa nthawi zonse. Nakasita tafikano masiku agenda amene. Unandifusa ndikawina nakuza ndikawina apa ndikuzanso ndikukawina ife UTM tikuwina boma pa 17 UTM is on the next government. Antumbuka munadziwa liti zimenezi? Sita zilongolo. Mwadziwira momwe? Ine sita zilongolo. Ndinokondwa bwanji ndipo mwalonjeza zotani a UTM pa kampeni imeneyi. Ine ndinosangala kwambiri kuti uziwa kuti Dr. Kabambe ndi machine ya economy. Ndi mmene mkudziwanso ine ndine wa engineering. Ndiye kuti mukaphatikiza economy ndi engineering ndiye kuti zatheka kale. Chifukwa kuti musinthe zinthu mmayamba ndi infrastructure mmene muli magetsi, madzi, misewu, irrigation, zonsezo ndi engineering. Koma mwamba pali economy. Ndiye kuti azimenya ku economy futi bwera munsi mu ndi engineering. Ndiye kuti zatheka kale Malawi tipula. Mwauza zotani amalawi amene akutionera pano ena they were not so sure kuti kodi ndikavotera tani mena aona timu yanuyi anthu akuyamikira kunja kumene tamvera kuti it's a good player so far. Koma mwatsimikizira zotani the undecided voters amene amasakasaka kuti ndikaponya bwanji vote. Ndimanena kuti dziko lathuli Mulungu analidalitsa kwambiri. Tili ndi chilichonse chotiyenereza kandi kunkhani ya nthaka, madzi, nkhani ya migodi, chilichonse ife tili nacho. Akanakhala kuti maiko anzathu akanatukuka, koma ife takanika lero anthu ambiri ndosauka ndipo akudandaula kwambiri. Amalambira akuvutika, zakudya ukanika kuzipeza, ambiri amakhala opanda chakudya. Komanso ukatiyang'ana umoyo wathu ndi amayo uyang'ane tinyumba zathu topanda madzi, topanda magetsi, uyang'ane general infrastructure ya dziko lino ndiyo sokonekera. Ngakhale tadzakhala zaka 61 pafulu wodzilamulira, 31 pafulu wa democracy, bwana dziko ndiosaukitsitsa kwambiri. Chikumativuta anthu a ndale abodza. Timati tikasankha atiuza zinthu kuti tasankhe zambirimbiri, koma akalowa mbomamo zochitika zake zosaoneka. Nkhani amanguyang'ana mimba zawo kubatuma chikatangale adzilemeretsalo ndi galimoto imodzi akamatuluka ali magalimoto ambirimbiri, nyumba imodzi ali nyumba zambirimbiri, pamene amalawi wonse ndosauka akulira kukukutika ndi umphawi mavuto a dziko lino. Ifeyo a UTM tikufuna tawuza amalawi ife tikuyimira zinthu zitatu kwenikweni chifukwa tidzathane ndi katangalayo once and for all. Chachiwiri tidzasankhe adindo pa mpando uliwonse malinga ndi competence yawo. Tikakonza zinthu ziwiri zimenezi ndikukhala ndi maplani abwino amene tingasinthire nkhani ya umoyo, tingasinthire nkhani ya maphunziro, nkhani ya ulimi, nkhani ya migodi, nkhani ya zokopa alendo, nkhani ya zopangapanga. Tikayikamo ndalama mmene ndikukonza zonsezizi Malawi ayembekezere kuti within the shortest time period Malawi iya golo ngati maiko inonse dziko lapansi. Ifeyo tikwalonjeza Malawi tiyamba kutukuka kuyambira pa 16. Very lastly, Dr. Kabambe, pali anthu 22 amene akufuna president this far. Are you the right man for this job? I am, yes, and as a team we are ready and prepared to serve Malawi even better. We have demonstrated it through our work life. And in my case, as a budget director, I serve the country very, very well.
As the Director of Planning and Health in the Ministry of Health, I served the country very well. As Governor of the Reserve Bank, I served the country very well. As Foreign Affairs Secretary, I served the country very well. As Director of Economic Planning in the Ministry of Economic Planning and Development, I served the country very, very well. Malawians should expect a balanced team that has come together to solve the problems that this country has. And therefore, we can tell Malawians we are the best fit, even if there are so many, we are the best fit to form the next government and turn around this country, transform it for the better. Tikuyamikireni kwambiri potilankhula mmawa uno, and congratulations for presenting your presidential nomination papers mmawa uno. We wish you well. Munkandikayikira muzapereka mapepala anu, muzapereka mamene lero ndaperekatu. Yasone mwapeleka. Ndiye muonesero kuwina kuja kubwera ndo. What is very serious kuwina ko? Kodi Brian. Iwo mukunda bandikagirene bwana. Ife tukuwina. Amene anga make bene bajana tayanga na audition stage. Kodi tu amene wona nati. Anga make ndani. Tayango yanga na impeccable credentials ili nayo timu iyi ndi imene. Zabwino zonse Dr. Kabambe. Amene ndi Dr. Kabambe, very confident. Olo ngati mo Brian.